O düğmeye bastığın anı hatırla. Belki gece yarısıydı, belki de çok yorgun olduğun bir günün akşamı. O ürünü sepete ekleyip satın al dediğinde içinde bir yerlerde kısa süreli bir havai fişek gösterisi koptu, değil mi? Bir anlığına her şey tamamlanmış, o içindeki tuhaf boşluk nihayet dolmuş gibi hissettin. Ama sonra paket kapına geldi. Onu heyecanla açtın, belki bir kez denedin ya da masanın üzerine koydun. Ve o an o tanıdık his geri geldi. O büyük boşluk, satın aldığın hiçbir şeyin dolduramadığı o derin sessizlik. Aslında satın aldığın şey bir ayakkabı, bir telefon ya da yeni bir kıyafet değildi. Sen, o an hissettiğin yetersizlik duygusuna bir yara bandı yapıştırmaya çalışıyordun. Hoş geldin. Bugün zihin haritamda, gardıroplarımıza değil, ruhumuza bakacağız. Neden sürekli bir şeyler alma ihtiyacı duyuyoruz? Çocukluğumuzda alamadığımız hangi sevginin yerini nesnelerle doldurmaya çalışıyoruz? Bugün tüketim çılgınlığının arkasındaki o görünmez boşluğu ve bu döngüden nasıl özgürleşebileceğimizi konuşacağız. Birinci bölüm. Dopamin döngüsü ve kısa süreli mutluluk. Bazen sadece bakmak için girersin o siteye. Sadece indirimlere bir göz atacağım dersin. Ama parmağın o sonsuz akışta kayarken beyninin derinliklerinde sessiz bir orkestra çalmaya başlar. İşte o an sahnede tek bir başrol oyuncusu vardır. Dopamin. Çoğumuz dopamini mutluluk hormonu sanırız. Ama aslında o bir beklenti hormonudur. Bir şeyi elde ettiğinde değil, onu elde etme ihtimalin doğduğunda salgılanır. O ürünü sepete eklediğin, indirim kodunu girdiğin ve o siparişiniz alındı yazısını beklediğin saniyeler beynin için en yüksek haz noktasıdır. Çünkü beynin o nesnenin senin hayatındaki tüm eksiklikleri gidereceğine dair bir illüzyona kapılır. Ancak dopaminin çok acımasız bir özelliği vardır. Etkisi çok çabuk geçer. Paket kapına gelip o kutuyu açtığında beklenti sona erer ve dopamin seviyen hızla çakılır. İşte o an nedenini tam olarak anlayamadığın bir hüzün veya anlamsızlık hissedersin. Belki de bu yüzden o yeni aldığın şeyi henüz kullanmadan tekrar telefonuna uzanıp başka ne varmış diye bakmaya başlarsın. Aslında senin bağımlı olduğun şey o ayakkabı ya da o teknolojik alet değil. Senin bağımlı olduğun şey o kısa süreli kaçış anı. Günün stresinden, yalnızlığından veya halletmen gereken o ağır duygusal yüklerden uzaklaştığın o birkaç dakikalık dopamin patlaması. Alışveriş, modern dünyanın bize sunduğu en kolay, en ulaşılabilir ama en geçici yara bandıdır. İkinci bölüm. Çocukluktaki yoksunluk ve bugünün telafisi. Şimdi biraz geriye gidelim. Belki çok uzaklara, o küçük çocuğun dünyasına, hatırlıyor musun? Arkadaşlarının sahip olduğu o oyuncağa senin sahip olamadığın o anı. Veya ihtiyacın olan bir şey için şu an sırası değil dendiğinde hissettiğin o derin mahcubiyeti. Birçoğumuz için tüketim çılgınlığı sadece cüzdanımızla ilgili bir mesele değildir. O çocukluğumuzda açılan duygusal delikleri yamama çabasıdır. Eğer çocukken ihtiyaçların görmezden gelindiyse, isteklerin bir yük olarak hissettirildiyse veya sevgi sana sadece uslu durursan alınan hediyelerle verildiyse, yetişkinliğinde nesnelerle kurduğun bağ biraz sancılı olabilir. Yetişkin olduğunda ve kendi paranı kazanmaya başladığında, o içindeki mahrum kalmış çocuk kontrolü ele alır. Her yeni alışveriş ona aslında şu mesajı verir. Bak, artık güvendesin. Artık kimsenin onayına ihtiyacın yok. Artık istediğin her şeyi alabilirsin. Ama sorun şudur ki, o çocuğun ihtiyacı olan şey yeni bir kıyafet veya en son model telefon değildi. Onun ihtiyacı olan şey, görülmek, değer verilmek ve sen her halinle yeterlisin mesajını almaktı. Bugün, ihtiyacın olmayan bir şeyi alırken, aslında geçmişteki o yoksunluğun acısını dindirmeye çalışıyor olabilir misin? Eşyaları birer zırh gibi kuşanıp, dünyanın karşısına, bakın, ben de değerliyim, ben de buradayım, diye mi çıkıyorsun? Unutma, hiçbir nesne
bir çocuğun yarım kalmış hevesini tamamen doyuramaz. Çünkü o boşluk eşya ile değil, şefkatle dolar. Üçüncü bölüm. Sahip olduğum kadar değerliyim yanılgısı. Modern dünya bize çok tehlikeli bir masal anlatıyor. Sen, sahip oldukların kadarsın. Eğer en iyi arabaya biniyorsan başarılısın, en yeni telefonu kullanıyorsan güncelsin, en iyi markaları giyiniyorsan değerlisin. Bu masalın içine o kadar hapsolduk ki, kendi değerimizi artık kalbimizde değil, etiketlerde aramaya başladık. Peki, neden başkalarının ne düşündüğü bizim için bu kadar önemli? Neden o pahalı saati takarken kendimizi daha tam hissediyoruz? Çünkü birçoğumuz için tüketim bir kabul görme biletidir. Ben de buradayım. Ben de sizin grubunuza aitim. Ben de yeterliyim demenin en sessiz ama en pahalı yoludur. İçimizdeki yetersizlik hissi ne kadar büyükse dışarıya ördüğümüz bu madde zırhı o kadar kalın olur. Başkalarına kendimizi kanıtlama çabası aslında kendimize olan inancımızın zayıflığından beslenir. Eğer üzerindeki her şeyi çıkardığında, unvanlarını, banka hesabını, marka kıyafetlerini ve sahip olduğun o eşyaları bir kenara bıraktığında, geriye kalan senden memnun değilsen, hiçbir alışveriş bu memnuniyetsizliği gideremez. Kıtlık bilinciyle beslenen bu döngü, seni her zaman bir sonraki şeye muhtaç bırakır. Çünkü dışarıdan eklenen hiçbir şey, içerideki eksikliği sonsuza kadar kapatamaz. Sen sadece var olduğun için değerlisin, sahip olduğun için değil. Dördüncü bölüm, iyileşme ve özgürleşme yolları. Peki, bu döngüden çıkmak mümkün mü? O içimizdeki dipsiz kuyuyu eşyalarla doldurmaya çalışmaktan nasıl vazgeçebiliriz? İlk adım, o satın al butonuna basmadan önce kendine şu cesur soruyu sormak. Buna gerçekten ihtiyacım mı var? Yoksa şu an kaçmaya çalıştığım bir duygum mu var? Yalnız mı hissediyorsun? Öfkeli misin? Yoksa sadece çok mu yorgunsun? Eğer o anki dürtünün altında bir duygu yatıyorsa, o nesneyi almak sadece o duyguyu halının altına süpürecektir. İyileşme, nesnelere değil, o duyguya temas ettiğinde başlar. Gerçek zenginlik, biriktirdiğin eşyalar değil, biriktirdiğin anlar ve kurduğun bağlardır. O içindeki boşluğu bir ayakkabıyla değil, kendini ayıracağın 10 dakikalık bir sessizlikle, bir dostunla yapacağın samimi bir sohbetle ya da uzun zamandır ihmal ettiğin bir hobinle doldurmaya çalış. Kendine karşı şefkatli ol. O içindeki yoksunluk çekmiş çocuğu cezalandırmak yerine ona sarıl. Ona şunu söyle. Artık güvendeyiz. Değerini kanıtlamak için hiçbir şeye ihtiyacın yok. Sen, sadece sen olduğun için yeterlisin. Tüketmeyi bıraktığında gerçekten var olmaya başlarsın. Ve o an hiçbir vitrinin sunamayacağı o sonsuz özgürlüğü hissedeceksin. Bugün seninle gardıroplarımızdan çok ruhumuza baktık. Eğer sen de bu döngüyü yaşıyorsan, hangi duygunu eşyalarla örtmeye çalıştığını yorumlarda benimle paylaş. Unutma, bu yolda yalnız değilsin. Zihin haritamda birlikte iyileşmeye devam edeceğiz. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.